See ei ole ainult piirkond, kus kriis tõi meile tõelisi väljakutseid, vaid sellel on mõju ka ülemaailmsele rahule. Ja ma pean praegu kogu oma siirusega tänama president Donald Trumpi tema visionäärliku ja väga dünaamilise juhtimise eest, mis on selle kohtumise toonud. Täna siin Budapestis, linna südames. Ja ma arvan, et siin me oleme, meil tulevad suurepärased arutelud, mis loodetavasti viivad väga heade tulemusteni tulevikus. Tahaksin tänada asepresident Joe Bidenit tema väga pädeva juhtimise eest Ameerika Ühendriikide delegatsiooni eesotsas ning minu väga kallist venda, Katari peaministrit, on nagu väga kallis ja armas vend. Ja loomulikult on feldmarssal Sreedhara Swamil silmapaistev roll. Ta on väga järjekindel ning näitas üles suurt visadust ja kannatlikkust. Ja ma arvan, et kõik need ühised pingutused on kulmineerunud siin, selles imelises, tunises Belgias. Ja tõesti on väga imeline siin olla. Ja loodetavasti, kui me koju tagasi läheme, on meil käes suurepärane dokument, mis aitab edendada rahu, arengut ja jõukust üle kogu maailma. Suur tänu! Aitäh! Asepresident, kas soovite paar sõna öelda? Aitäh, president! Aitäh! Ma ütlen siin vaid paar sõna. Ja kõigepealt on mul mõned tänusõnad. Kõigepealt tahan tänada Ameerika Ühendriikide presidenti, kes saadab oma parimad soovid kõigile siin kogulenud suurepärastele juhtidele, sest tema on andnud meile volitused leida diplomaatiline lahendus paljudele küsimustele, mis on olulised Ameerika rahvale ja minu arvates kogu maailmale. Hormuzi väina avamine, Iraani tuumaprogrammi lõpetamine, kõik need asjad on juba saavutatud. Küsimus, mis nüüd meie ees seisab on, kui palju rohkem suudame me koos saavutada? Kas me suudame pöörata uus lehekülg? Kas me suudame muuta Lähis-Ida suhteid jäädavalt? Või pöördume tagasi vanade viiside juurde, mis pole meie eelistus, kuid see on kindlasti midagi, mis võib juhtuda. Mul on veel mõned tänusõnad. Esiteks Pakistani peaminister, presidenti kallis sõber, minu kallis sõber, mees, kelle juhtimine ning väga hoolikad ja osavad läbirääkimised on meid sellesse punkti toonud. Tema päämarsalile Pakistanis Azim Munirile. Ma ütlen, et kuna väemarssal Munir tervitas meid koos peaministriga Islamabadis, olen ma naljatanud, et mul on elus kaks väga tähtsat inimest. Üks indialane ja üks pakistanlane. Indialane on mu naine ja pakistanlane on väemarssal Munir. Tõenäoliselt olen viimase 3 kuu jooksul rääkinud väemarssal Muniriga rohkem kui kellegi teisega. Me ei oleks siin ilma tema riigimehelikkuseta. Ta on muidugi suurepärane sõjaväejuht, kui minu arvates näitas ta end ka suurepärase diplomaadina. Ja muidugi Sheikh Mohammedile, kes on Ameerika Ühendriikide suurepärane sõber, kuid on olnud ka oluline osa sellest, et me siia jõudsime. Ma arvan, et on oluline, et Ameerika rahvas, aga ka inimesed üle kogu maailma mõistaksid, et selleni on meid toonud presidendi juhtimine ja presidendi valmisolek näha Lähis-Ida piirkonda 10 aasta pärast hoopis teistsugusena kui 10 aastat tagasi. Ja see, mida me siin püüame saavutada, on väga lihtne. Diplomaatia kaudu koos töötades püüame muuta Lähis-Ida piirkonda, kus Iraan ja Pärsia lahe riigid on olnud omavahel sõjas või vähemalt väga ebasõbralikes suhetes. Kus Iraan on olnud piirkondliku ebastabiilsuse põhjustaja. Nüüd näeme tulevikku, kus kõik saavad koos töötada, et edendada rahu ja heaolu kõigile. Mida oleme juba kodumaal Ameerika Ühendriikides näinud, on madalamad kütusehinnad. Oleme näinud nafta ja gaasi vaba liikumist. Oleme näinud rahu. Ja nüüd püüame sellele tugineda, et näha, kas suudame luua midagi veel paremat ja jätkusuutlikumat tulevikuks. See on ajalooline kohtumine. Mitte kunagi varem peale Islamabadi ja siin, ehk siis viimaste kuude jooksul, pole Iraani ja Ameerika juhtkond nii kõrgel tasemel kohtunud. President on palunud meil pöörata uus lehekülg, muuta meie suhteid Iraani rahvaga ja sirutada lepituskäsi. See ütleb Iraani rahvale, et kui teie juhtkond on valmis loobuma piirkondliku ebastabiilsuse põhjustamisest, kui nad on valmis loobuma tuumarelva püüdlustest pikaajaliselt, siis on Ameerika Ühendriigid valmis meie suhteid selle riigiga põhjalikult muutma.
See on kindlasti meie eesmärk. Oleme juba viimaste tundide jooksul teinud suuri edusamme ja ma usun, et teeme täiendavaid edusamme ka lähitundidel. Tänan teid kõiki!